baba o, na ko gha uwu baba o. Igiogbe, ọghe ọmọdiọn nọ o. Igiogbe o, ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. Igiogbe, ọghe ọmọdiọn nọ o. Igiogbe o, ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. A gha re, a gha re oye, a gha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Erriọ eghan ye ya. Emwa na wa ye wẹ ya. Ah. What's up with you? Let's see. Mẹ na wa ya vbiẹ eghan for nothing sake. Ọbokhian, te rhunmwuda Osanobua, I gu ẹmwẹ vbe eva na, I gu ẹmwẹ gbe mwẹ vbe arria na, ẹ vbe gbe mwẹ vbe arria na. Ọ na kọn vbe otọ, ovbi ye uwa, iran yan uwa, iran release uwa. Wa wẹ, wa wẹ nọ kẹ, wa wẹ nọ kẹ. Mẹ na wa ya vbiẹ eghan for nothing sake. I na wa ya vbiẹ eghan for nothing sake. Iran họn rre, they will hear from me. Iran họn emwi rhọkpa. Unu wẹ vbe de nẹ, ọ ma sẹ owa nẹ. Orhiọn ke kata vbe ẹdẹrẹ na khọ mu. U na viẹ, eviẹ ya emwi ya, eviẹ ya emwi ya, eviẹ ya emwi ya. Unu wẹ vbe de nẹ prrrr. Kia te, kia te nu, gbegbe ya gbọ rre. Eva nu ya wu yi. Ao, wa vbe suẹn. Wa vbe suẹn a? Wa vbe suẹn a? Iye, ọrọre ghi rhie mẹ wu. Ladian wu mẹ. Mwẹ kie ẹre, mwẹ kie ẹre. Ẹghẹ owa na ti gbe ima. Wẹ a ghe. La be wo go ighe na. Wa ghe. Eke ma ye, la de nu ya kpa. Ija wa va o. Ija wa. Wẹ ya lele. Iwinna rẹ, ọ wa oyu ẹgbe vberriọ. Ghe to iwinna rẹ. Emwi ya fẹfẹfẹ iwinna rẹ. Gia kpa. Iye ma gbe. Ne iran te gbe wẹ gualọ. Ya, ya la wọn ma khara dẹ. Iran ma khara dẹ. Akhara, akhara o. Eha sẹ ra ni. Uwẹ te wẹ mẹ khian ne u na mu ẹlẹ ẹre. Vbọ yan khian vbe iran mu ẹlẹ ẹre? Ẹmwẹ ne uwa nọ. Ọ, ọ tama ruẹ nẹ. Ọ sẹ ne khian na tama ruẹ. Well, emwi rhọkpa rre evba na, there's nothing there. Let's forget about that. Ẹn, emwi wa rrọọ. Emwi ma, e ma te property ọ te separate iye mwẹ vbe etiọnrẹn. A ru sẹ iye mwẹ na ya, ọ na ya arrest ọtuẹn ne ọ diọn. Really? Yes. But your mom went too far. Go arrest with the property ne iran bọ, iran bọ, na ya arrest iran, but iran come by, ya arrest ọtuẹn. Why? She went too far. Yeah. Ẹ kherhe kherhe ọ ya suẹn. Vbene u ya ko suẹn na kherhe kherhe, erriọ iran ya suẹn. Ma na rẹn wẹ miko nọ. Before you know it, ọ na khian yan ọvbehe. Ọ na zẹ na, iran na ya je police station na do khian owa. Yes. Well, trust me, ọ ghi mẹ khian sẹtin a yerriọ, I promise you that. Okay? Lahọ, you have to put a stop to it. Lahọ. Lahọ, I wẹ ne wẹ. I ma rẹn ne iran do gbe ọvbokhan. Eh? E property ni ru vbe yan. Ẹ ọ wẹ. Vbọ ne ya drag ẹre. But ma ne iran do gbe mwẹ ọvbokhan, what do you mean by that? U mwẹ right ne u khian ya si mwẹ property na. U gha ghẹ na, uyi ọkpa ọ khuẹnnẹ nene with the family. So automatically ọ yan. Why you na dragging what you know? Wẹ ti a business gha go well ba na, wẹ ti dey ha at once. Eh? Uyi ọ mwẹ right ne ọ ya wẹ okay, ọnọna yan rrie nọna o, ọnọna yan rrie nọna, because de te erha erha agbọn emwi ne erha vbe ru nọ, which is normal. Well, ẹwaẹn rre ẹmwẹ ne u ta na, ne evba sẹ oviọn gbe. Well, I've heard you, ẹmwẹ ne u ta nẹ. But sokpan ọkpa nọ, I mean, ọkaegbe ọghe ima, ọ ma khama rẹn egbe mwẹ wẹ time na, ọ ma gu mwẹ guan nian. Vbe irẹn hia tama ruẹ? U ma rẹn wẹ ọkaegbe ya ọ ma. Eso rrọọ, esu ne ọ ka gele iran hin, ẹ i ya eso vbọ. Iran gha ye erhẹn nẹ, erhẹn ni gha ya ba ne iran ye. Ewala gha suẹn nẹ, u miẹn iran, wẹ a tie iran, wẹ iran busy, iran busy. Vbene ọ ma na dẹ ru na la wo wo, ọ kere obọ yan lahọ. Ọ ma, ọ ma. Afianma, okay. Emwi ya ne u ta na, I họn nẹ, okay? Yes. And also now, I will just let you have the property, okay? And wetin iran ma gha sẹ wọn, but vbene iran rre khian ne iran wẹ, I'm okay, I'm fine. Wait, uwa, okay, now, a property na wa khian khian unu igho nọ. Yeah. Emwi na miẹn wẹ ne uwa ti dẹ, vbe ọ khian ya gbe egbe aba yọ. Of course, there's no need, there's no need. There's no need for that. Yeah. Thank you very much. Thank you. But now, where two good heads are better than one. Yes. Nothing like wẹ ọmwa ọ ti bu emwa ọghẹ guan, ọ rhie. Irẹn wẹ ikpia ya ọ rhie ẹmwẹ okhuo. But there are some things at times, u vbe rhie ọre otọ. Ikhuo eso vbe rrọọ, iran vbe tama ruẹ emwi na ni, ọ make sense. You understand? So, yeah, ma wẹ emwi ne ọ sunu family man, ne ọ sunu family wa ye ye. Lahọ. All right, thank you. Emwi ne ọ sunu family wa khian sẹtin sunu family. Amen. Ima ne ọ sunu. Ah, wẹ emwi ne uwẹ ya gbe mẹ guan na nọ. Just, okpia ne ẹdẹ gbe vbe ẹko ẹre, ne ọ khọe rhie evbare vbe ẹko ẹre, she will understand. Thank you very much. Ikiogbe, ọghe ọmọdiọn nọ, ikiogbe oye, ọghe ọmọdiọn nọ, ọna Wa bu khian. Mẹ ọ tie meeting na. Yes, I tie. Rhunmwuda emwi hia ne a tama na vbe ẹdẹ nẹ na, ekhọe ọghe urinmwi, I mean, my clear heart, ẹ khian ya ta emwi hia fẹfẹfẹ ne a tama. Vbene ima ya rre emwa na nian, avbe erha ima vbe iye ima hia fẹfẹfẹ, ọkpa gha rrie owa nẹ, iran gu ima rre emwa. Osẹe ọghomwẹ, ẹ i khian khin. Ya sẹ egbe erha ima ghẹ ọrria khin, ne ima ya, ọ biẹlẹ ima ya, ọ biẹlẹ avbe iye ima vbe erha ima, ẹ ya gu ima rre emwa. Eni ọnii tae wẹẹ, owa ne ọ ka ẹgbẹ ne iran gha zẹ mwẹ obọ ne a wẹ ọghe. Ya ru ni ne asifẹn na gha wẹẹ, owa ni, uyi, emwi ne ọ khẹke ruẹ nọ, ẹ i re emwi ne ọ khẹke mwẹ. Are you for real? Owa ni, ọ khuẹ nọ. So, it's your birthright. You can have it. How? Yes. Wow, I'm so excited about this. Wow. No, there's no need. Ọ ma kẹkẹ ne u te emwi rhọkpa. Yes, vbene I ka ta about a birthright wẹ na. Ẹ owa ne erha ima nọkhua bọ, ẹ i ma hẹn do a khọn, do a gbinna ẹre. Ima ro na do miẹn wẹ owa ne erha ima nọkhua bọ do a si ẹzọ ne ima vbe tiẹn. Ẹ i emwi ne ọ gbae. Ọtiẹn ẹ i ma khin. A khẹke vbene emwi hia ye na nia, wẹ ma na tobọ ima kha wẹ ma bu owa emwa. Ẹ na gbinna ye ne erha ima nọkhua si ẹre. So it's your birthright. Emwi ne ọ khẹke wẹ nọ, ẹ ni do a gu wẹ sin mwẹ. Ena ya, ẹ ya. Wẹse, wẹse. Baba, wẹse. Oh, bestie, sweetheart. Bestie. I know this is your handwork. You are behind this. Ah, so happy. Ah, brother, wẹse. How well I buy phone, buy. Emwi ne ọ khẹke. Emwi ne ọ khẹke nọ, okay. Uyi, igba khian vbe na khin. Irẹn wẹ agbọn ya miẹn nẹ, wẹ na kpa, ọ ma he ka vbe miẹn, wa wẹ ma miẹn egbe. Honey, that's my brother. Okay, don't worry. Oh, yes, sit down, sir. Oh, yes, sir. Anyway. Owa ye, that's it. And she's my friend. Welcome to our family. Blessing. Normal. All right, honey, tell me here, city wa to Taiwan, wa rọbe. Na kẹkẹ ni a rrie ra, ni a wa. But before the food, please just get us something to drink. Oh, yeah, oh, why please? I'm coming. Oh my God. All right, sweetheart. Ah, so we're still. I know, everybody. Emwi ọkpa ra agbọn na nian, you know, so, emwi ne ọ khẹke go that mẹ tobọ mẹ vbe mẹ ye, I nọ ta ga ye, emwi ya vbe khama mwẹ wẹ, yes, vbe ọ khẹke, ukhu ẹre nọ, ọ khẹke ne I si a nọ. Then I have no choice than to do that. Ẹ ma vbe ru ne ima vbe a gue. Yeah. You know, ma wa a relationship in that going on like that. So that's what I want. Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn ni nuẹn. U ma miẹn emwi ne u na, eh. This family so no, they will not allow it o. I know. Gui khian, gui khian, gui khian, from generation to generation. I know. You are happy now. It's okay, it's okay, it's okay, my brother. Well, yeah, we're not being na your in one before. Wifey! Ọghe eje o, ivie baba bẹgbe. Ọghe eje mẹ no ivie o, ivie je bẹgbe. Dọmọ baba. Etẹn wa ya wa bọkhan. Ọghe eje uwẹ o. Egbe nẹ. Ọ bẹghe nian wẹ ẹre oki, ọ ma miẹn ẹbe wẹ. Ẹdẹ avbe na ya fẹ na do kene vbe a dee, a ya si ne ugbọlọ vbe a. Ma kẹkẹ, uwa ya mu egbe uwa khian gha fi na. Wa ghi ya ẹre. Dọmọ baba. Mẹ rẹn wẹ mẹ vbọ, uwẹ na gha re. Ọ ghi rre uwa mu ẹre vbene uwa ya na ghi da dọghẹ. Ọsegbe, ọsegbe vbene ọ khian sẹ da dọghẹ gbe. Zẹ vbene iran ka ya mwa na ye otọ, wẹ ne iran. Ẹgbẹe mwẹ wẹ. Ogiwa. Vbe ọ ya rre uwa nọ ẹre, wa ya na na wẹ uwa ya gha owa, ọ sẹ da dọghẹ gbe. Don't worry. Let me call. Ma gha re nẹ vbene ma re, vbene ma ka gha re. Wẹ iye ima rre owa na, Ekuma, ọ mu ẹre. Mẹ ọ ghi zẹ lele, mẹ i mu ughe ha. Ebi wa la gbe ye mẹ, ọ mu ughe ha na. Sokpan ma ma fi obọ ye otọ ne ọ kẹre evba, ne erha mwẹ gha ta abọ ne ọ mu etutu a kugbe. Ma ma ghi gha miẹn ba ẹre rhọkpa, ma na wẹ ne sista mwẹ ye ẹmwẹ avbe ya tobọ ẹre kevbe ne ma wẹ. Sokpan, baba wẹ sẹ, Osanobua vbe enikaro ne ọ gu ẹtọ, ne u enjoy ima. Erha mwẹ ma tọ sẹ nẹ, sokpan, uwẹ khian kakabọ wa tọ. Rhunmwuda, emwi ma na sunu, a rẹn ọmwa ne ọ si ọmwa. Mẹ gha vbe kha ru wẹ a i te khẹ ye eke ne I na vberriọ. I yayi, ẹ i te ma rẹn wẹ ọmọ ẹre u khin, sokpan, a role ne u play, a problem na ya mwẹ aro kọkọ vbe ọ kakabọ wa sẹ mwẹ nẹ. I vbe yayi wẹ erha mwẹ vbe emwi ne ọ ye, ọ wa vbe a mwẹ ọghọghọ wẹ odẹ ẹmwata, ẹ, u mudia vbe emwi irẹn vbe emwi ne a rre evba. Vbene uwa tae ni, ọ ma ye fo ra. De ne ọ tie uwa nọ gbe. Yayi vbene u tae na, I kue yọ. I kue yọ nọ. Ne ọ ghi khin, wa ya kue yọ nian wẹ, vbene uwa ya gha ni wẹ, uwa khin. A ya gbe ebe nẹ. Wa, ọmwa ne ọ gbe ebe, ne ọ ya ne ọ gha gbe ebe, a gha gbe nẹ, vbene uwa ya gha na, a mu ebe nẹ sign. Ne ẹzọ ghẹ vbe rre odaro. Ẹzọ khian vbe rre odaro, baba. Mẹ vbe ovbi iye mwẹ ne kherhe bu uwa. A mu ugbo wa vbe emwi ma khian wa ye owa ni yaro. Igbinna ma ya ne ima wa gbinna kẹdẹ ra dee. Esamwẹ, ọ ma mu mwẹ inu gbe. Ọ ma ho ne irẹn gu ima ba egbe zẹ vbe erhirhi ye ima. Ọ ya fi egbe. Ọ rhie ovbi ẹre mwẹ obọ, girigiri, girigiri, girigiri. Sokpan vbene ẹdẹ nẹ na ghi ye na nian, a gha re nẹ, ọ rhie erha ima vbene a ya gha. Sokpan ma rẹn emwi ne ima khian ya ru. Vbene imẹ ye, owa obọ mwẹ ye. I mwẹ owa ne a na ha si igho gu mwẹ. Erha mwẹ ọ train mwẹ vbene a train, I ye school vbene a do. I vbe ye igho mwẹ vbe ya ru emwi nẹ, a de sẹ ẹdẹ na. U vbe ha ni, sista, iya mẹ. Iya mẹ. Ọ wẹ iya mẹ, u mu ba wẹ. Mu ba wẹ. Ọ ni ru ẹn? Ọ gha ru ẹn. Emwi ne iran ya ru, ne ima wa ku, ne ima wa ọkpa. Ebe ne uwẹ ya mu emwi ni, u drop ẹre. Ẹ all this fight were all about. Ebi wa. Baba dọmọ. Emwi ne maybe wa vbe yi. Details ne ọ vbe mwẹ ba wa, mummy. A vbe yi. Emwi kemwi ne I rhirhi a ru. Ya vbe do ba. Mummy. Ẹmwẹ ẹse mummy. Mummy ne ima ka tie ruẹ, ẹ u ye. Ye obọ ya wẹ ikọ, emwi ya fẹ ne ọ rhirhi a sunu kẹghẹ ra. Ẹmwata, ẹ u rhirhi mwẹ gele, rhirhi ma gele. Wẹ mẹ ne ima khian ya ru. Erha vbe ye ne imẹ vbe do. Baba, I mwẹ owa, owa obọ mwẹ ye. Ọdafẹn mẹ kevbe wu, ọ vbe mwẹ ne ọ ye vbe obọ, ne imẹ tobọ imẹ vbe gba aro. Uwu eva ne ọ kevbe si mẹ obọ ni mummy. Emu ba ẹre. Ọkpa nọ ne ima ku ne ima viẹ vbene ima ka viẹ. Obọ ne u ka ya mu ima zẹ vbe ivbi ijuẹ ni. Yes. A ghe mwẹ vbene a wọ ọmọ ni viẹ vbene u ka ya wọ ọkhuọ mwẹ, wọ ọmọmọ, wọ ọmọ mwẹ, wọ ọkpọkpọ. Wa wọ wọ. U ya ro. Isi wa. Isi wa. Wa wẹ sẹ. Wọ i ye iran. Wẹ ọ i ye iran. Osanobua ghi wẹ ukhọn gbogbo ne ọ ke ka rre otọ, a ya dee ne iran, nene ne iran khin. Ọkpọkpa ne uwẹ ta ghe ne uwẹ yan ya ya. Ma bẹghe ọ ye khian wẹ. Ọ wa eva na vbọ. Unu ma ye mu fo, ma ye sọrọ. Odẹ vbe ma miẹn vbene wa vbe na nọ. Egbe ni ka ye gbọn. Wa ye a khian, a ye ya, a ye do yọ yọ. Wa, odu wa, ọ vbe ya mẹ o. That's a lawyer. That's a lawyer. On Monday, that's it. By Monday, that's a lawyer. No do, no do, no do, no do, I will back. Mẹ a vbe le emwa na ne ima ya, Sister Lawo, ne ima vbe rinmwian baba. Oya koya ne ọ re vbe uwu avbe emwi na ya vbe otọ na, ne ọ vbe ya. Ao, ọ ghi mẹ ne rrọọ. Akugbe ne uwa mwẹ na, ẹ i mu gualọ. Ugbẹn vbe miẹn wẹ wa hia nian, wa do mudia, wa do yi, wa na vbe do bẹghe wẹ ọ khẹke ne wa si ọkpa. Yes. Orhorho ne ọ sẹ, ne oya koya na ye ya, ne ọ kpẹ ne ọ ye ya. Ne ima ghi bẹghe ni. Baba na te ko ye ni mẹ, iran ti sẹ owa ni, iran ti da ẹvbo ne ọ rrie evbare ni. Baba, ma wa mu, ọ rrie evbare ni. Ma wa mu baba. Wẹ sẹ ba. Ya vbe sọ wẹ, ya vbe sọ wẹ. Exactly, yes, yes, yes. Ah, baba, daddy ma hẹn ma ita vbe fian. Ma wẹ ma wa mu wẹ salary. A ti wa guan. Na. Wa dia wẹ o. Wẹ sẹ baba. Imẹ a vbe kakabọ vbe ẹvbo. Ẹ o ye kpagbe. Lawo. Ọ wẹ kpagbe, wa rhọkpa dide, wa kpagbe, wa kpagbe, wa kpagbe, wa la, wa kpagbe, mu ke tẹmwẹkẹmwẹ, wa ka kpagbe nẹ, wa la wo, wa kpagbe. Koya, koya nọ, iya nọ baba. Ẹkẹrẹ ọmọ, ima ya nọ, la rọ ya. Obọ ne a gbe ovbi ọmwa ya sẹ kẹgbe. De emwa vbe na ye ọhọn vbe eke eke na na die na na, mẹ ma ya yin abọ. Iran wẹ ne iran lẹ ye ototọ ẹgba ne iran. Iran ya muẹn. Ya gbe ọkpa ma. Wa kakabọ kpa mwẹ. Mẹ a vbe rhie iye mẹ, ba vbe sẹ ekọ. Ya wẹ vbe mẹ vbe nọ na. Ọbo rre obọ ẹre nọ. Imẹ a vbe, vbene uwa vbe rinmwian mẹ, emwi ya ne uwa ru mẹ re. Imẹ a vbe rinmwian uwa, zẹ vbe ọtẹn ne ọdiọn, zẹ vbe iye uwa, emwi ne ọ rhirhi vbe ru uwa re, wa vbe ya bọ mwẹ. Sokpan ọkpa rẹn nọ baba lahọ. Ugbẹn vbe iran ghi ye owa rre, mẹ gha vbe ru, wẹ wẹ otọ rre obọ rhọkpa. Efe ne ọ mu erha mwẹ yi evba. Efe ọkpẹn na mu erha mwẹ yi vbe iba ẹre. Iro ne iran eva koko bọ ni fo. Iran miẹn eke na sikẹ ọre. Iyo. La wa kpagbe, wa kpagbe, wa kpagbe. Wa kpagbe. I do le emwa na do rẹn. Ọ ma gha mu egbe vbe otọ baba, emwi ne ọ maa, ọ gha sẹ obọ. Wa la. Akpama ya kiri, a fu wa gbe. Ẹhẹn. Erha mwẹ vbe iye mwẹ. Mẹ vbe wẹ tama uwa wẹ, ọkpa ma sẹ, ọkpa ma sẹ. Egu wa bulu gbagbe, wa mẹ khian kpọnmwẹ. Agha e, agha e oye, agha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọna keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọna sẹ ghe na sinmwi. Ukhu e baba, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu iye, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu e baba o, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Iye, iye mwẹ o. Ọghe eye o, ivbi e baba bẹgbe. Ọghe eye mwẹ ne ovbi iye o, ivbi iye bẹgbe o. Ivbi e baba bẹgbe na la o, ivbi e baba bẹgbe. Na ko gha ukhu e baba o, na ko gha ukhu e baba o.